армысыздар. Островский атындағы қалалық кітапхана ұйымдастырып жатқан тілімнен жырдан моншақ тағынғанмын атты Мәриям Хакімжанованың 115 жылдығына орай челленджін қабыл алдым. Сіздерге оқитын өлеңім «Кім білген?» Қиындық көрмей өмірден, өмірдің құнын кім білген? Махаббат таппай көңілден, көңілдің құнын кім білген? Тегеурін таппай темірден, темірдің құнын кім білген? Қызулық таппай көмірден, көмірдің құнын кім білген? Қайғылы болып қамықпай, шаттықтың құнын кім білген? Ашығып асқа тарықпай, тоқтықтың құнын кім білген? Жоқтықты көріп жұтамай, бардың құнын кім білген? Жесірлік көріп жыламай, жардың құнын кім білген? Бастың зарын тартпаса, баланың құнын кім білген? Жастықтың құнын кім білген? Қартайып кеміп, қартаймай.